Apabila pertemanan renggang akibat tagih hutang, nyang sigohlom tatagih hubungan pertemanan gét, Ayah. Nyan kiban tasikapi ngon nyang lagée nyan? Nyan mangat that cara sikapi. Asoe jih mangat that, cara jih mangat. Man bak tabubuet sagai geuhot. Taseudeukah ayue keu jih. Nyang paleng gét, hai ka bayeue nyoe, boh ka keupré. Ya kok gét, ya lagée nyan. Boh ka. Nyan han beungéh ka nyoe? Na beungéh meunan? Nyoe kan teuh, teuh, tapi man beungéh, cuman jih beungéh na gét, jih hana gét. Peue meu-utang, gét-gét, watée lakée utang, ka hana gét-gét. Watée meu-utang takot leumiek-leumiek, watée talakée utang, u pucôk teueng leumiek, ya cok. Kan na ureuëng meunan. Kok gét nyoe jameun watée lakée. Jadi lagée nyan cara jih, bék talakée lé, nyang paleng gét. Nyang keudua, talakée aju meunyoe beutôi-beutôi ék bayeue, nyan nyang dosa ureuëng nyan. Layyul ghina ghani zulman. Orang yang sanggup tapi memperlambat itu kezaliman. Bacut, Ayah. Na tadeungoe, na tabaca-baca teuntang teuman. Nyang geukheun teuman adalah orang yang bisa menangisi dirimu, bukan yang menertawakanmu. Kiban maksud, Ayah? Nyan peutama lé maksud nyang paleng beutôi nyang keu bak ureuëng tuléh nyan tadi. Tidak, dia meunyoe gob tukang tuléh, tanyoe peugah. Kan? Bahasa, tanyoe dah peugah, dudoe kai peugah, "Eh, keu meunan maksud lôn tu." Cuman meunyoe hinan, meunyoe tanyoe gambarkan, arti jih teuman nyoe adalah ureuëng nyang meringankan dan menyenangkan tanyoe. Ha. Tetapi nyang beutôi keu meunan. Nyang beutôi, ha, nyang nyoe meunan keu tatuntut bak gob. Tatuntut ureuëng laén peubuet gét keu geutanyoe. Nyan hana gét nyan. Nyan mempersempit teman, memberatkan teman. Temanmu adalah orang yang menyenangkanmu. Temanmu adalah orang yang membantumu. Maka keuneulheueh buet tamita teman nyang peuseunang-seunang tanyoe. Nyan ka salah aju. Tamita teman nyang peuringan geutanyoe. Nyan ka salah aju. Kiban cit tamita teman untuk taringankan. Tamita teman untuk tapeuseunang, tapeuseunang jih, kon untuk peuseunang geutanyoe. Nyan nyang beutôi. Jadi bék salah pakai. Nyan tanyoe. Ha, nyoe meusti geupeugah, "Iron jadikan teman untuk kita senang, senangkan dia." Tacok konsep nyan tamé u teman. Hai, syarat teman peuseunang gob, beuh iron payah neupeuseunang lôn. Ya, keu gob. Ha, nyan peureuséh lagée bunoe ju, lagée lakoe ngon peurumoh. Ha, sama-sama tuntut kewajiban, i lakoe tuntut kewajiban bak peurumoh, i peurumoh tuntut kewajiban bak lakoe. Hak hana jaga jih. Kon jaga hak suami oleh istri, kon jaga hak istri oleh, tapi sama-sama tuntut kewajiban. Ye, tuntut kewajiban gob watée nyan. Arti jih, tuntut hak, tapi tinggalkan kewajiban. Nyan rusak hubungan. Meunan cit antar teman, hanya menuntut hak, lupa, ha, jadi nyang beutôi bahwa temanmu adalah orang yang kamu tangisi di saat dia susah. Temanmu adalah orang yang tidak kamu tertawakan dia, yang membuat dia hina atau tertawakan dia di saat dia susah. Nyan nyang leubeh pahai. Ya, kita hadir menjadi baik bagi yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Kalau tidak mampu menjadi baik bagi orang yang lain, jangan jadikan teman. Meunyoe tanyoe berteman han mampu berbuat baik, leubeh gét tinggalkan. Wéh keudeh, hana manfaat tanyoe keu ngon. Pakon droe han meungon gobnyan, lôn hana manfaat keu gobnyan. Mai gobnyan, gobnyan keu lôn manfaat keu lôn. Kutinggai deh, sabab lôn han ék ubé manfaat keu gobnyan. Ya, leubeh gét ya, nyan akai kok gét. Jadi, mencari yang lain berbuat baik keu geutanyoe, itu egois namanya.